C'est l'anamnésique. Sonne le capitaine Bell sur son crâne bastard. Il hurle comme un fou qui a perdu la raison. Il se trémousse comme un savon. Il roucoule comme un pigeon. Il a trouvé un snark, dit le boucher. Non, il trouvera le snark, dit Alice. Le snark est là, dit le castor. Le snark là sera, dit le conteur qui passait par là. La silhouette de l'anamnésique se trémousse sur la crête. Il gesticule bongredi, s'excrognule en petits gestes balourds. Il a vu le snark, dit le castor avant de recevoir une puissante gifle. Il verra le snark, hurle Alice, la bouche sertie de milliers de dents et quelques-unes dehors. C'est un bout, hurle alors l'anamnésique. Un boudin, hasarde le boucher. Il ne peut pas nous dire qu'il a vu un snark, sinon sa vision ne se réalisera pas, vocifère Alice en perdant une dent de lait. C'est un bout, répète l'anamnésique. Un boulodrome, suggère le castor avant de se faire démonter le portrait par le conteur qui ne sait pas compter plus loin que le bout de son nez. L'amnésique plonge alors dans une brèche. Certains dirent une porte, d'autres virent une faille. Le castor suggère une conglomération spatio-temporelle de gravitance cubique. Un souffle de vent leur murmure à l'oreille. Joue! L'image des chasseurs rescapés se fragmente en vaguelettes. Puis le soleil perce les nuages et fait étinceler les ponts et les murets recouverts de mousse, l'eau glauque de la rivière. Ces grilleurs, sur la loinde, l'étoffe glisse agile, vrible, et les vliques tarans vont en gibroyant. Puis silence. D'aucuns croient entendre dans l'air un soupir fatigué, vagabond. Mais les autres déclarent que ce sont les vagues sur les hauts fonds. L'eau s'écarte silencieusement et celui qui n'est pas un snark et que les simples d'esprit prennent pour un boujume lance un regard triste vers l'embarcation qui se dilue dans le soleil couchant et grousse sur l'eau calme voguant sans trêve, dans l'éclat du jour qui s'achève. Qu'est notre vie, sinon un rêve?